Warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe ka geubeuet bendera, nyoe sabab ka seupôt, ka meusapat ureuëng-ureuëng nyang na inoe. Siji. Nyoe ka beuet bendera. Ka lheueh beuet bendera nibak seupôt nyoe. Merdeka! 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 Allahu Akbar! Allahu Akbar! Bèk, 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 ro, ro, water. Abang, cok, cok kupiah keunoe. Abang. Ha. Oke, bang, ka siap? Cok, cok Quran ju. Aku sumpah. Ha? Tidak nyang ka siap, nyang kusumpah lom. Nyang ka na saboh, nyang ka lom na sumpah, nyang ka dua boh, nyang bèk bateue. Nyang ka dua boh. Nyang ka lom cok Quran sumpah. Nyang ka na dua boh, sumpah lom. Alhamdulillah, deungon rahmat Po teu Allah, bansa Aceh di Denmark meusaboh bak saboh rumoh syedara geutanyoe. Alhamdulillah, doa, hai doa bersama atawa takheun Fatihah 300 sapo. Untuk uroe nyoe nakeuh uroe di Denmark nyoe uroe Grundlov kheun, uroe peuteuntèe undang-undang, arti jih uroe peuteuntèe naseb droe saboh-saboh nanggroe. Meunan cit geutanyoe di nanggroe droe jeuet tapeuteuntèe naseb droe teuh. Apabila geutanyoe tatem dan na keinginan, kemampuan, insya Allah nanggroe tanyoe beulagèe nanggroe-nanggroe laén nyang ka maséh atawa meudaulat bak tanoh droe. Alhamdulillah, nyoe jamé-jamé nyang ka troh. Jadi, alhamdulillah, nyoe regenerasi geutanyoe. Dan umi-umi na dalam deh. Dalam pih ramé, alhamdulillah. Nyang ka troh, insya Allah, mungkin na lom likot nyang ka lom troh. Gét meunan, saleuem lôn, saleuem kamoe mandum nyang na hinoe di Denmark, bansa Aceh nyang tapeumulia, geutanyoe mandum pat mantong bansigom donya, terus seumangat. Insya Allah, ateueh usaha geutanyoe mandum bansa Aceh, insya Allah, nanggroe tanyoe beumaséh, beujeuet tapeuék beundera droe bak tanoh droe teuh. Kru seumangat keu mandum bansa Aceh, beudôh, neubeudôh, neuuseuha beuglah Aceh nyan dari penjajahan Indonesia. Terima kasih untuk lé seulapeh. Bèk panyang that lôn meukalam, bèk panyang that lôn meuhaba karena jamé-jamé. Untuk tameusilaturahmi, mantong na suasana uroe raya. Gèt that-that meunan, terima kasih, lôn kheun nyang cukup lambong keu mandum bansa Aceh pat mantong. Meunan cit pat mantong droeneuh di bumoe Allah, peue mantong nanggroe nyang neuduek. Insya Allah meuteujeuet neucok geutanyoe nyang ka tapeugöt nyoe, mungken jeuet neucok cuntoh, berarti pat mantong tameusapat geutanyoe bansa Aceh, tapeuleumah lah lambang nanggroe geutanyoe, bendera geutanyoe nakeuh bintang buleuen meugaréh hitam. Nyang keu meunan seulapeh nyang lôn peugah nyoe lôn lakèe meu'ah, komen-komen ureueng droe mungken han lôn baca. Jadi alhamdulillah meuteujeuet neucok cuntoh, neucok cuntoh. Peue mantong nanggroe neuduek, peue mantong nanggroe neutinggai untuk sementara, dan nanggroe maté jeuet tawoe tan tabang. Jadi di geutanyoe na hak jeuet tapeuék bak nanggroe nyan. Peue mantong acara-acara tapeugöt hana meulanggeh ngon huköm peue mantong bak nanggroe nyan keudroe maupun huköm internasional. Gèt meunan, terima kasih sigoe teuk nyang cukup lambong keu mandum bansa Aceh. Khusus di bumoe Aceh dan di luwa Aceh, peue keuh Malaya, Kanada, Amerika, Australia, Denmark keudroe, Norwegia, Swedia, Belanda, Jerman, mantong donya. Ya, meuteujeuet neucok cuntoh, mungken neucok cuntoh. Peue mantong na acara meusapat geutanyoe bansa Aceh, ateueh nan bansa Aceh, ateueh nan peue mantong geutanyoe untuk tapeupisah droe ngon Indonesia, nakeuh saboh-saboh cara tapeugalak droe keu bendera droe, tapeugalak droe keu nasionalisme bansa Aceh, deungon saboh cara nyang keu lagèe meunoe, peue mantong acara-acara asai ka meusapat ureueng tanyoe bansa Aceh, berarti tapeuék lah bendera. Paleng kureueng, nyan paleng kureueng jeuet tapeulaku. Meusileubeh bak nyan, jeuet mungken jeuet neucok atawa jeuet neukalon-kalon contoh-contoh nyang ka syedara-syedara geutanyoe peugöt. Dan seumaken ramé tanyoe, seumaken teuga, dan musoh nyan pih hana payah talét iplueng, tanyoe ka meusaboh. Kru seumangat keu mandum bansa Aceh. Gèt meunan lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Merdeka, merdeka, merdeka.